Dzień dobry kochani, właśnie byłam w Aldiku po paru rzeczy, teraz wróciłam niedawno i kupiłam coś takiego, New One, pisze New One. To są donuty takie malutkie i tam jest 6 sztuki chyba, tak 6 sztuki. I kosztowało to funt 29. Village Bakery Chocolate Flower Mini Donut Cakes. I to są 6 sztuki takich donutów. Będziemy to próbowali. No. Takie trochę purchniutkie, czekolada i takie dekoracje cukiereczki. Powiem, że delikatne, miękkie, smakowo dobre, nawet tak do kawy. No i trzeba do Aldi spróbować, tam mają dobre rzeczy, nowe nawet. Ja zawsze lubię próbować rzeczy i później robić filmiki. No i smacznego, pozdrawiam i miłego wieczoru, miłego weekendu, udanego dnia. No i pozdrawiam i dziękuję za wszystkie lajki, komentarze i subskrypcje. Jestem Wam bardzo wdzięczna. Pozdrawiam, Adinka, bye bye.